Thiab no los pem no kiag ntag lawm. Ua lub daus yuav daus lub no thiab no ntag. Yuav daus lub no mas ntshe ntxhov siab lawm. Lub no no yuav kom daus na. Yuav daus lub no, daus lub no ces tso qhov no kom cov dej nyob sab pem no tawm los pais. Yog kawg. Los ces tab tab li na ib tsoom phooj ywg sawv daws, sib hlub tshaj plaws li lawm. Tham xav mab khi ntawm peb cov muam phauj dab laug me tub me nyuam, txiv hlob txiv ntxawm tuaj mus daus ntses lawm hnub no. Lom zem tiag tiag, los los lom zem ho sab los sab, tsis tau noj su li thiab ces daus daus ib pliag sab ces so li nej pom no na. Ib leeg, ob leeg, peb leeg, plaub leeg, tsib leeg, rau leej, xya leej daus nkaus lawm. Tam sim no kiag ces daus nqhuab yuav luag tag ntag na. Tshuav me ntsis me ntsis hauv qab no. Sab tiag tiag lawm tuaj daus ntses no, tsis yog daus tiag tiag li thiab na. Sab los sab ho cov txhom los muaj, cov daus los muaj li. Cia daus tag seb puas laib ntses. Vam hais tias yog daus tag mas yuav tau cov loj na, xws li pas khob pas dub tej no. Tos peb ho tuaj daus los nyob rau sab pem no na, sab qhov niag av daj daj no ces lawv muab tus dej no tauv na, muab tauv cais mus rau tom sab tod lawm. Ces peb thiaj li tuaj daus lawv tus dej no. Kuv coj nej mus saib qhov lawv tauv pem seb lawv muab khawb li cas na. Lawv muab tus hauv dej no tauv ib yam li no na yom, ces lawv yuav muab tso qhov no mus rau pob tod na. Lawv muab tso rau pob tom lawv cov hav zaub puag tod. No yog uas tus dej nas thaus. Tam sim no thaj xab mais lawm ces yuav muab tej dej no ua li cas los tau tag li. Cov nyuam hav dej me me ais no xwb na. Tus dej loj npaum cas los yog lawv toob kas ua ces yeej ua tau tu li na, xab mais no. Daus tsis txawj nqhuab li, dej los loj dhau. Cov dej xwm laib pem tus fais pem los thiab ne, ces daus npaum cas los tsis nqhuab li. Muaj cov me me xwb as, tsis muaj cov loj li. Cov loj muaj tsawg tsawg. Laib tib cov loj xwb tsis laib. Cov no ces ntses kwj ha. Ib tug nyob no thiab, me me thiab. Daus ib tav su no, qhov daus nqhuab no xwb as, sab kawg nkaus li thiab. Dej rov qab ntau ntau dua ne. Es pas tas, Maiv Ntxhi ntes tsis laib los? Maiv Ntxhi, koj tseem muab tus luj ua dlim thiab os. Koj tsis hu koj tus au mus txhom. Ua yuv, mag sav, twb tias kom txhob mus thab thab tom ko, mas daus ntub daj tas li sav. Daus tsis txawj nqhuab li ces hais, pais nrog txiv tuam nkawd daus, txhob maj txhom, es daus nqhuab mam txhom thiaj li muaj siab txhom. Txhob maj txhov. Kuv ces qab txhawv tas li thiab. Tso nej saib ze hauv no na, muaj ib co me nyuam pas ntsis taub hau tshwm tshwm lais lais hauv no xwb. Cov loj ces plob av tas, tshuav cov me me uas nyob tsis tau hauv av nws thiaj tawm tuaj nraum no, tuaj tso pa sab nraum no. Muaj cov me ais li nej pom no xwb. Zoo no los tsis tas khwv tas tas thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Yog me ntawm no coj mus yuav noj los yuav hnia a. Hnia yuav hab as. Ha? Dab tsi? Muab koj taub ntses los kuv saib soj, laib ntau npaum cas. Tsa los mas. Taub ntses yog taub me me hauv no xwb na. Peb cov me me aiv xwb. Zoo li no los lam li os. Lom zem tiag tiag. Txhom cuag txhom ntses. Li no ces twb yog txhom ntses ntag. Txhom tiag tiag na, txhom seb puas laib li cas ntxiv. Twb tsis muaj ntses li, tsis pom, tsis thaij tsis laib ntses nej saib li los mus thaij qhov no xwb los. Txhom laib me ntsis me ntsis no xwb tiag. Laib ib tug qav au, laib ib tug, ob peb tug loj loj hauv xwb thiab. Cov no ces ntses dawb. No, seb txhom puas laib li cas lawm. Twb tsis muaj ntses li os. Twb muab txhom tag pas tag ntses na. Tshuav cov me me. Daus tsis nqhuab li no. Dej txhawv loj dhau. Dej xwb tes faim pem los. Lub no ces txhom tag li no xwb na. Peb seb peb puas mus daus lub ntawd ntxiv, yog tsis daus ces mus tsev xwb. Tam no peb faib ntses na, uas thaij tag ces tsis yog thaij tag ho daus tag ces faib ntses seb ib leeg tau li cas no na. Ib leeg tau peb tug xwb na. Tuaj muaj kev lom zem tau xam phaj rau huab cua tham mab xaj tej no xwb. Ua laib ob peb tug no pom no thiab na. Me tub txav tom ntej no, txav ntej no, au yuav thaij seb. Yog koj tseem paub tshaj es dab laug tuam thiab na. Ib leeg ob peb tug li nej pom no xwb. Wb ces au ib xwb, wb au ib pob xwb. Kuv ces kuv tuaj thaij nej, kuv twb tsis nrog nej ua. Yog kawg. Cia faib tag seb li cas. Tau ib leeg ob peb tug li nej pom no xwb na. Txawm li cas los zoo siab tau tuaj mus daus ntses. Nyob los nyob dawb xwb ces tuaj mus daus ntses no ces twb tau ib qho me ntsis ua su ua hmo thiab. Saib koj li koj nyiam qhov twg kho ntawd xwb na, tsis hais qhov twg. Cas tus koj lwj tag li na. Tam sim no faib ntses tag ces sib tw los mus tsev na. Los. Pais tsev pais ua su noj. Tsis tau noj su, tshaib plab kawg nkaus li. Tam no ces tsis xav hais lus rau leej twg li os. Puas sab thiab Kab Liaj? Sab los? Koj twb tsis nquag daus dej li cas koj ho sab na?